Manja along kedo Rakhi ita bhata along akele ita ador ke-enpik ajok rat atum hurchodun. Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kekim kerang kepetangte ajok lamki keklang. Junior Teron lapen adon arap mate hem isi atum lamklar kachipi. Kardom, neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajiriklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-iktha. Manja along kedo Rakhi ita bhata along akele ita ador ke-enpik ajok rat atum hurchodun. Karbi Anglong Autonomous Council pen ita ador pathik ponlo. Sita Rakhi ita bhata along Karbi Anglong Autonomous Council pen kapathik ateng pen abat ita ador akele enpondet. Labangso along ita ador keso chalan piponpe. Rakhi ita bhata along ahemphu Suresh Singh aninghang alingsi ita ador ke-en. Labangso along ita kenampon lapen gari kachovek atum pen Rakhi ita bhata adim aklong an damsi ahokpet alam chingki chethan damlo. Laso along Manja raikom asaikhi mate OC atum pen sitame adim aklong an paledunlo. Bonta pherangke atum Suresh Singh aphan lamthe karjuji pu ahut Suresh Singh amethang ahem konglong mate gari along charlusi katjuilo. Nelitum abangke laso abangsi rat atum anta nelitum hala kehang. Lasi laso abangsi nanglitum ta nangcherapdun tha pu laso nelitum. Tangte patumi nanglitum hormu karthang pon ahut, GST mate challan mokha nanglodundedet, te kopi apotsi nanglodundedet, nanglitum pini arjulo ma lamthe? Nelitum ke mane hormu longnei pulo patumi abangke kecheng amatsi nelitum abangke jata pupedetlo. Patumi dik bai kangpu kecheng pu amatsi nelitum abangke jata pupedetlo. Hoitu alangtum kelet tahai ba, alo kave pine tahai mane pu ta nelitum mathale. Sitame pini apor an abangke la-an ke alangtum bhata ingpulo pulo tangte alangtum alo ta dun nangji pu abangsi nelitum ta mathalo. Laso ajoine si nelitum abang ta pini abang chingrumsi abang. Nelitum hang kehanglo. Patumi dik kepon atum an pusitame hang kehanglo. Ko challan avelang jo. Ko nelitum ta ketong, ko nelitum ta ponpe ta na. Laso, laso. Tangte non ladak laso bhata alongsi la-an ke-en chot ma mate kaprek bhata ta la-an? Laso bhata an vet chotlang. Non nelitum ke aningkan kangthim kangthim ta nelitum ke roibomlo. Dak bhata along kep bak do. Sitame lahai bhata along an pusitame non crisis pusitame alanglitum ta nangcherapdun pen ita tame nangpupilo. Rat atum akesung pen ta nangpajordunlo, nangjorpilo. Nelitum pusitame namlonglo. Sitame ador adam ateng ke jitu hala jitu council pen kacheparai tang, latum kacheparai tang ateng pensi alanglitum nangpibomlo. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu akenangsot abirta non angton pen arju-iktha. Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kekim kerang kepetangte ajok lamki keklang. Lakha 26 Duarbagori constituency Rongmongve block keparlo Kohora Phumen Ingti arong kedukdet arat aphan sorkar pen kerap kepipon mate Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso patangtedet ajok contractor Mongol Rongphar lapen Biren Singnar tangka kechopanglim pura lamki keklang. Lasonsi Kohora Phumen Ingti arong amekar Ramsing Rongphar lapen Kensing Rongphar atum aphan sorkar pen kerap mate keronpon Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kekimpi kepetangji angthek avepinlang. Kekim kepetangji kalisi kekim kerangtang an sitame keklem kesai oi ajok arpong linglanghur anpinlo. Lapen inghap inghapso lapen arpong mate wall plaster avepinlang nonpu anta. Lapen ahem arpong mate wall heihui an sitame chinghang-et anpin pusi pherangke atum along nangchethandun. Tangte sorkar pen kapangdakpon mate kapachinipon ateng ke labangso Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso ni 70 angbong patangvek nangji pusi pangdakponlo. Tangte Rongmongve block keparlo Kohora Phumen Ingti arong along lapuson Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kekim kerang kepetangtedet aputhak adai komatlo. Tangte block BDO, engineer, VDC chairman mate field worker atum kalima. Lapuson ahem ketangte pin pen bill ulai lapen ahem complete etlo pu bangso along aron doma. Kaike amat mei meeting along kachipu corruption kenepver asorkar pu tangte non Karbi Anglong along lapuson Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso keduk kelak arat aphan keron pon kekim kerang kepetangte ke-ongdung ke corruption kalima. Abill mate atangka long-et pen ahem ketangte aputhak department atum action enhaiji ma, lake mo ephan aporsi ethanpo. Puji tang. Tangtik elang neli hem ke. Inghap ave pen lang, arpong ave pen lang, bhiti thokte pen lang, san ni tangpo, tang-etlo pu pupo. Te laso hem nangli men binong pensi kelonglo ma? Kalang, neli men binong pen lo. Te ko-an arni ding lon te laso hem kekim nangli ladak non ketangte ma ketang tang? Dolo. Tangte ala poisa mokha abang olai ik laplo mante? Oh, poisa ke kolai leke neli ke 10,000 belo kolai leke. Lang kolai lap pilaplo. Oh. Patai ko-an lo kolai tang ke ante? Patai thom lo. Patai kethom lo, de? La kekimvek thikadar amen kopulo? Lake Biren Singnar. Biren Singnar ladak local ma, mante? Local pu ateng ha Inglong si do, ha Rongtra so ni ke. Oh. La patai thom ka-ulai ta nangli si ulai dunveklo ke de? Oh, neli si ulai dunveklo ke. Laso ka-ulai ahut nangliphan kopine nangkepi do ma? Sit, la, mane la passbook anam hedi pharo pho la nangpiling ling lo. Patai kethom ta? Patai thom ta. Te la nangli hem along non la patangtedet ke non la poisa nangpi nangji pu tong nangkepu ma, mate patangpo pu tong nangkepu? Patangpo si nangpu, nangpu ke tame non anta patangte thedet si neli ke arnisi pen ta ningthilo. Patang apra mo si pulo. Anke patang apra thekthe pote neli ke news light ta hangpo ta pulo. La anta pulo ke de. Te la non kepatangte angthek nangnak asonsi chetheklong ma nang? Oh, chetheklong, mane chetheklong daklo ke, nangtum ran ta theklonglo ke. Non labangso hem etang deret pen ke nangli ko-an ke siksak dolon ke? Siksak piklo neli ke, bang hem loksi non ta bhara room loksi do jo. Anke laso hem loksi tangte tin neli ta kosonsi poisa tulemdet ponti bhara hem ke. Kalang. Hem vere ta vere ke alangtum ta chini nangpo mati kadi beta. Kalang. Te nangli non akejutsi nangli kopine puji ma, te la nangli hem alamthe bikhoi alamthe ala kekim atum aphan kopine pu ingtung ma? Pu ingtung mane neli ke patang serang si pubomlo. Pente patang thekthe pote mo pen pa dorlo news light hangpo neli ke news light pidetji pusi pubomlo. Halatum kopi patang nangchechak lonte? Patangpo pu ke pu he ta me patangpo abang kali dingpiklo patangpo pu pu abang ke. Ta non anta patang thekthe. Inghap ta pen lang arpong ta pen lang. Veve pen lang, bhiti thokte pen lang. Non ke chu parna me ha theng Rongtra asor si thengpi si agudam pinchong jalo non ke. Dak abang hedi? Gudam si nangpinchong thudet. Neli ahin pen kipudunji abang ke ahem ta neli chelang damlo. Lasi arpong anta nangkebonaipi abang chokchedet ajatlo. Lasi neli abang ke lason ahem abang ke neli ning samse. Lasi anso lason kimi nangkebonaipiji aphansi neli alangliphan ta ko-an ne neli choningrilo. Batai hini, batai thom aphong lo neli kipu. Sitame laso so neliphan nelam nang-arjuje lasi. Peda abang alangli chevanglo, nangpatangpipo pusi alangli pulo. Lasi ne pulo, nangpatang, nangpatangpinon sitame apoisa abang ke koson pensi nangpatangpo ma. Ne hem asor ke batai thom aphong ulai-etlo. Apoisa abang ulai lapen non apoisa job card apoisa pusi abang nang, netum bank along charjulo, bank along pen nangthannon job card apoisa pulo. Amatsi netum abang ulailedetlo. Methang apoisa pu amatsi netum bikoklo. Amat peda abang nephan nelitum aphan nangpulo. Laso poisa ulai damnon hem nangpatangpipo pu lasi. Neli abang chepu ke ningjedunlo. Nangpatangpivek nangpo, pamesen nangpo. Ako mesense pulote nelitum ke koson ma kedoji pusi neli chepudunlo peda. Laso na hem abang ke nelitum ke do tahai he, do ta thekthe, ako nelitum methang le kachekim kalidet apot kekim aphansi neli peda choningridunlo. Neli keningje ke la-anvet. Nangli men ke? Neli men Sabet Terangpi. Te laso ahem kekim poisa batai ko-an ka-ulai dam dolonte? Laso poisa batai thom ulai-etlo. Batai thom ke-ulai abang ke neli hem asor si ke-ulai apot, ke-ulai abang ke ko-an tang ke-ulai ne neli chinidundedet apot. Lasi first neliphan nangthan abang ke ne 20,000 pu ajatsi nangthanlo he. 20,000 ulailo, anke aphi second tip pen last tip ke-ulai abang neli chinidunde. Sitame batai thom ke-ulai-etlo, batai thom pen sitame ahem abang tangtedet alamlo. Batai thom poisa ulaidet ta neli pulo, choisi patangtedet lang ma pu, patangpo, patangpo pusi neliphan ke nangthak. Sitame ahem abang tangtedet, non abang neli si theklonglo, ahem anta klem-et, arpong anta kachinghanglo. Laso apotsi nelitum abang ke nangpatangpivek nangpo pusi choningrilo. Ante nanglitum laso poisa ka-olai along pen nanglitum aphan kopine lason apoisa chethakdak pu lason asystem do ma? Ave, nelitum aphan ke okor la passbook anam bhara lasonsi 500 pipo, 200 pipo, 100 pipo la anvet. Nelitum ke apoisa ta chota cholongle olaidetpo, anke la ke ahem lason athika ke-en amonit aphansi poisa abang pi-et, pi-etlo. Kaziranga pen Roelson Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu akenangsot abirta non angton pen arju-ik tha. Junior Teron lapen adon arap mate hem isi atum lamklar kachipi. Kedamtang niphai 17 Vosik achiklo Bhomti arni, Vophong asar arong asar aphan tangka kechopanglimdet lapen ahok he mate illegal pu karbok aputhak kachikobir. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Vophong asar arong amekar Mohon Sing Teron LAMPS akongchunbang kedamtang akorpi hai pen lamki kepholok ajok kedamtang niphai 17 Vosik achiklo Bhomti arni Junior Teron ahem pherangke atum humri damsi birta kendam ahut Junior Teron abang pherangke athengno kaningjedun Mohon Sing Teron aphan nepnere ke rong asar Raj Teron ta kechokche do. Lapen tangka cho-endet pu karbok ke chinilor pen kali. Angkur kave alam lapen aphong aphong laso alamki alam kachethan nangver ajok menmen ningje pondetlo pusi Junior Teron lapen asarbura Rishi Teron pen rong asar aphan diya kachohang lapen lamklar kachipipon. Lapen labangso lamklar kipipon amei along rong asar Raj Teron ta chetongdunsi non aphong arloso alamki keklang aputhak ke kachingsai ke donangji anta dolo lapen kachingki kachethan kepatep nangji do-an seta hem isi angbongsi chepajut ponpo lapen kaprek aphan ke bangso alamki along nangchejokdun nangnelo pusi Vophong asar rong asar Raj Teron penta pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Committee pen rong asar pen chingvailo, chepathiklo, pen chepathikdet pen tarik 8 pen tarik 17 anta hala kiri ik Mohon aphan abang, Mohon Sing Teron aphan abang nangpalongpi thekthedet. Laso apot nening kejangje, ning ke-oi pen mane gaonbura aphan tame tangka alangli cho-en-e sitame ne lapu ya arbokdetlo. Ahok he laso alam abangke. Nanglilong evidence ave pu labangso aputhak? Evidence ave. Lasi non gaonbura ta dolo. Alangliphan ne diya tame chohanglo, suri chohanglo. Malong aphansi netum ke ning kethe pen chehanglo, ahok alam, ahok kangsai netum malong, netum chingvai cheprai dotanglo. Apotsi nanglitum kadokave bangso media a-channel along an sitame ketheklong karjulong an atum sitame ning samjin pen lapen mephun me-et pen kedo aphansi anuttin aphan sitame longri havar along an sitame kethe keding atum aphan sitame choningdilo. La kadokave an sitame netum hem isi angbong netum chepajut-etlo. Kardom. Along kepapon social media akehai atum angno puthot ning aklong pen choro parpiklo, ake kedamtang media ahin pen nelimunpi pen, nelimunpi pen pine Mohon Sing Teron latum lote kacholang rem aputhak nangpachetak apot ta choro parpiklo, lasi puthot kedamtang tarik 19, tarik 19 Sombar arni nelitum ladak chingvai, rong asar pen phaponsi nelitum la Teron det an chingvai ponlo, lasi kopusonsi mesen me-et pen puthot jati puriar angbong ning kangsam kedoji ma pu alamthe aputhak lo, lasi neli ahin pen ahokpet kaningje ke lapu helo. Nelitum angbong lapuson kecharvo sai pu abang kechok kedetpo, lasi puthot bangphutin ta arat ta choklem chodam nangji pu alamthe aputhak lo, ning hanti pen kedo nangji aputhak nangji alamthe aputhak lo, lasi laso alamthe abang ke chepajut paprap ong me-onglo pu alamthe aputhak lo lasi. Neli ahin pen kipu abang tong abang ke lalo. Tuve kachingvai kacherai alam abang ke lapulo. Nelitum arong asar pen apon rong asar achatai alongsi nelitum Teron anta chingrum lo. Labangso kachekroi alamthe abang ke neli ahin pen ta lam ke kachepaklang dong abang ke lalo. Jitu kechoklem vek chokchedet abang jongsi laso angbong, la poriyal atum angbong puthot ning kangsam along vangthura pini penang angbong vang pulote alangliphan akadiya ya kediya seroi na, lapen konsuri akechokche kele sita nelitum angbong chepajutpo pusi nelitum chingvai pon. Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta ke la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.